Mir hunn Iech de leschte Mount déi nei Buergermeeschtesch vu Monnerech virgestallt. Dëse Mount si mer zu Déifferdeng, wou mer den neie gréngen Deputéierten Roberto Traversini virstellen. De Ken an d'Chelsea hu mat him geschwat. De Ken an d'Chelsea hu sech mam neie Buergermeeschter vun Déifferdeng, dem Roberto Traversini getraff. Wou sinn d'politesch Prioritéite fir Déifferdeng? Ma déi politesch Prioritéiten hunn am Fong geholl net vill geännert. Mir versichen Déifferdeng, dat Aarbechtsplazen heihinner kommen. Mir versichen déi sämtlech Schoulen, Maisons Relaisen, wat d'Kannerbetreiung ass, nach méi ze maachen, wéi mer elo bis elo gemaacht hunn, well et einfach wichteg ass, dat jonk Famillen a manner jonk Famillen sech hei zu Déifferdeng wuelfillen. A wat menger Meenung no och ganz wichteg ass, Mir musse versichen, déi Auslänner, wou keng lëtzebuergesch Nationalitéit hunn, dat se sech méi mat Déifferdeng identifizéieren an dat se vläicht eng duebel Nationalitéit unhuelen, dat se vläicht sech awer aschreiwe komme fir mat wielen ze goen, well mech géif op aller Fall interesséieren, wat si vun eis Gemeng mengen a si solle wierklech do matschwätzen. Dat ass och eng politesch Prioritéit. Wat kënnen sech déi jonk Déifferdenger da lo nach an Zukunft erwaarden? Ech setze mech ënnert anerem fir déi Jonk an, zwar scho ganz, ganz laang, well dat mäin Hobby war, Jugendhaiser mat ze geréieren. An ech setze mech awer Gott sei Dank net nëmme fir Jonker an. Mee wat sech hei wäert änneren, mengen ech, mir si schonn zënter Joren op deem richtege Punkt, mä ech hätt gär, dat déi Jonk sech mat investéieren, dat se sech verantwortlech vis-à-vis vun eis, vis-à-vis vun de Veräiner sollen behuelen. dat se den Androck, an net nëmmen den Androck solle kréien, dat et wichteg ass, sech engagéieren. Ech wiert déi nächst Joren op aller Fall versichen, do wou mer elo nach kee Jugendhaus hunn, dat ass zu Nidderkuer an um Fussbann, do Annexen opzemaachen, dat déi Jonk och eng Plaz hu wou se sech kënnen treffen, wou se kënnen motivéiert ginn, fir nei Saachen ze maachen. An ech mengen, dat déi Jonk mussen och ënnert d'Äerm gegraff kréien, alles wat Wunnengen ass, well fir jonk Leit hei zu Déifferdeng eng Wunneng ze fannen ass extrem schwéier. A wann, ass et extrem deier. Dat heescht, do si mer amgaangen ze kucken. A mir hunn e ganz grousse Jugendchômage hei zu Déifferdeng, wou mer dann och wäerte versichen, déi Jonk nach méi kënnen ze ënnerstëtzen, datt se eng Ausbildung maachen oder datt se hir Schoule kënne weidermaachen. Wéi stellt Der Iech dat da genau vir, fir dat kënnen ze änneren? Ma et ass esou, datt mer a puer Woche wierten e Grupp zesummekréien, wou mer eidel Wunnengen mol siche ginn, froe ginn, firwat sinn déi Wunnengen eidel, an datt mer déi, wou mer dann aus Gemeng wierte recuperéieren, déi un déi Jonk zur Verfügung stellen. Mär wierten aus Gemeng och nach méi Léierbouwen a Léiermeedecher astellen, wou se dann d'Méiglechkeet hunn, e Beruff ze léieren. Mär hunn och CAEen, de Programm, Hëllefprogramm, wou ee Joer kënne bei d'Gemeng kommen, wou se da kënne Formatioune maachen. Mär hunn e Cigl, wou ech dann och President sinn, wou mer elo scho ganz vill jonk Leit do schaffen hunn, a wäerten och nach méi versichen, déi finanziell ze ënnerstëtzen, dat déi och nach do kënnen Ausbildunge maachen. D'Dräierkoalitioun hei an der Gemeng Déifferdeng besteet jo elo scho säit puer Wochen. Wéi en éischte Bilan kann een dovun zéien? Ma et ass e positive Bilan. Souwisou alles wat nei ass, ass, et ass wéi wann frësch verléift ass, da gesäit ee vill Saachen net, dann ass alles ëmmer am alles rosa. Am Moment ass d'Klima extrem gutt, d'voll Vertrauen ass do. Muss ee kucken, wat déi nächst Méint a Joren da mat sech bréngt. Mee am Moment war et extrem positiv. Mee et ass natierlech och einfach, et ass ganz nei. Et si jo am Fong grad déi Gring, déi géint de Cumul vun den Ämter sinn. Wisou sollt een da bei Äech eng Ausnam man? Nee, et ass keng Ausnam. Ech hale mech ganz kloer un d'Gesetz. Ech wëll awer soen, déi Fro kënnt ëmmer erëm an déi ass ganz, ganz interessant, well ech schonn 8 Joer hei éischte Schäffe sinn. An ech hunn nach 8 Joer nach missen e Beruff niewendrun maachen. Dat heescht, ech war nach ni voll, Vollbluttpolitiker, seet een dat. Ech hunn elo fräi, dat heescht, ech brauch mäi Beruff vu virdrun net méi ze maachen. Dat heescht, ech hunn do 20 Stonnen, wou ech méi kann Politik maachen, wou ech mech dann och dann och fir dat asetzen, wat ech fir richteg fannen. Ech sinn awer nach ëmmer dofir, datt d'Mandater solle getrennt ginn. Dann soll et awer och fir jiddweree sinn. An et si wierklech nach Froen, déi mussen da beschwat ginn a gekuckt ginn, datt net méi an der Chamber vläicht just nach Leit sëtzen, déi just d'Chamber hunn, déi keng Relatioun méi mam Terrain, mat de Gemengen hunn. Muss een do wierklech e flotte Wee fannen. Mee ech si ganz kloer der Meenung, datt déi Mandater solle getrennt sinn. Wéi steet Der zur Kritik vun Äre politesche Géigner vun der Aart a Weis, wéi Där Buergermeeschter gi sidd? Jo, ech mengen, dat ass, ech hu geléiert an deene lescht 3, 4 Wochen, wat Politik ass. Ech wosst dat nach ni esou genau. Ech mengen net, dat ech vill kritiséiert ginn. Ech mengen, et ass op ee Punkt, wou si soen, si hätte vläit zum Schluss Neiwahle léiwer gehat. Ech sinn der Meenung, dat dat keng gutt Léisung gewiescht wier fir Déifferdeng. An ech mengen awer, wa mer, wann d'Dieren am Fong geholl zou sinn a si schwätze mat mer, da kréien ech awer och vun der Oppositioun op d'Schëller geklappt a soen, et wär richteg, wéi et op aller Fall esou gelaf ass. Mee. Dat eng Oppositioun bemol seet, dat ass net sou gutt, dann dat, dat verstinn ech.